Arkadaşlar bugün nasıl ses yavaşlatıyor onu göstereceğim. CapCut'a kuruyoruz. Önce videoyu izliyorum. Hıza tıkladıktan sonra iki seçenek geliyor. Kavis'e tıklayın, o daha basit, ama istiyorsanız da hıza tıklayın. Ben kavis tıkladım. Hızı da gibi göstereyim. Özele tıkladığınızda kalem işareti ve düzenle geliyor. Düzenleye tıklıyoruz. İstediğinizi yapın, ben böyle yapmak istedim. Ayarladım sonuç. Şekerim benim, of of, o nazını yerim. Hadi hadi gel gel, bir şeyler içelim, kendimizden geçelim.